No, witajcie. Coś głupiego powiem od razu. Jeden chłop polski prosił Pana Boga o łaskę, a potem przeklinał, że mu łaska kury zagryzła. Głupie. Głupie. A jeden chłop idzie drogą, idzie, patrzy, z góry lecą wióry, on patrzy do góry, a tam na drugim piętrze stoi jakiś facet i struga wariata. Dobrze, możecie. W dowcipie, ja jestem profesorem dowcipologii empirycznej, pani teraz brzydko wygląda. Pani też, bo pani buzię zamkła. No, a trzeba suszyć zęby, o. A nie moczyć, o. Pośmiać, żeście się tu przyszli. Nie, no to... I ze wszystkiego się śmiejemy. Ćma jak pieron. Tej nocy ciemnej będzie makabrycznie, kobiety uważajcie. Dwóch nieboszczyków spacerowało z alejką cmentarną. Wyszli sobie zaczerpnąć świeżego powietrza. Cicho, pusto, środek nocy. A one idą wedle siatki cmentarnej oddzielającej cmentarz od ulicy. Oraz jeden z tych nieboszczyków wejrzał się na ta pusta ulica i godo do drugiego. Ty patrz! No mówiłem, że będzie makabrycznie. Pani nie uważa. No patrz, motocykl. A może by my tak pojeździli po mieście? Tak wycieczka se po centrum zrobili? A ten drugi nieboszczyk godo, to ty go grzej. A ja za chwileczkę wrócę. I zniknął w ciemnościach cmentarza. Ten pierwszy nieboszczyk siadł na ten motocykl i grzeje. Oraz w ciemnościach słyszy takie... Ten na tym motocyklu patrzy, a z ciemności wynurzał się ten nieboszczyk, co tak stękał i dźwigał przed sobą takie dwie wielkie, ciężkie, granitowe tablice nagrobkowe. A ten na tym motorze na to, co ty to robisz, co ty to niesiesz? On go do... I o tak bez dokumentów po mieście jeździć nie będę.